Welcome or welcome back to this channel where every day there's a new reading from the Jamaican New Testament. My name is Reverend Erroldo Budhan, and I'll be reading a passage of scripture for you today. For more information about me, you can check the description box below. Remember, family, to like, comment, share, and subscribe, and watch a reading at 5 o'clock Jamaican time every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament. Today, mi a go read from Luke 10:17 to 24. Di 72 follower dem come back glad, and dem seh, "Lord, when wi use yuh name, all di demon dem do weh wi tell dem fi do." Jesus tell dem seh, "Mi did seh Satan drop outta heaven like how lightning flash inna di sky. Mi gi unu di power fi walk pon snake and scorpion. Mi gi unu power, more power dan weh di enemy have. Nothing bad cyaan happen to unu. Nuh bother glad seh demon do weh unu tell dem fi do. Weh unu fi glad bout a seh unu name write down inna heaven." Dat deh time, di Holy Spirit cause Jesus fi get happy, and him seh, "Father, yuh run everything inna heaven and pon di earth. Mi praise yuh. Mi praise yuh cause a yuh show dem sitten yah to likkle pickney, but hide dem from people weh think seh dem bright and have nuff sense. Yes, Father, a dat yuh did waan fi happen. Mi Father gi mi everything. A only di Father one really know di Bwoy Pickney. And nobody nuh really know di Father, only di Bwoy Pickney one, and everybody else weh di Pickney waan fi mek know di Father." Jesus carry him special follower dem one side and seh to dem seh, "God bless di people dem weh see weh unu see. Cause mi a tell unu seh, a nuff a God prophet dem and a whole heap a king did waan fi see weh unu see and hear weh unu hear, but dem neva see or hear it." A God Word dis. Thank God. Memba, God chat Jamaican language. Want more info? Check the description box. Likkle more.